Orikwebembera Kicwamba Health Centre ya kashatu, William Rusoke naagira ngu ahabw'eibura ry'abashaho ah'eirwariro eri, emirimo netsyaraara kandi abantu abarikwetaaga obuheereza ni baingi. Scarcity y'abasaho y'eroho tuyinza kugamba ngu abariho nitumara actually turi bataito habwokuba structure y'eroho empyaka obwokugamba ngu positions zoona baziijuze nitugenda mu 30 plus Kyonka apparently turi bantu 15. 15 hariho bana abakurorerwa abakusasurwa bail. Aho nituba twasigara 11. Ha 11 aho noihaho asikari nitusigara ikumi. Obu ningonza kukwoleka technical abakukoraho abarwaire. Hoona eirwariro eri tiryine bitande eby'abarwaire kandi abakuba bahairwe okuragurirwa barikuraara nibabyama ahansi. Improvising number one titwine bitabo okuraaza abarwaire n'abakazi abamaze kuzaara ningira mukiroze ekyo. So nk'oku ebitabo bitakagiire omu wards omu so kwireka tutakwikozesa nikyo nitukororozamu services ezindi eziriho. Abeebembezi b'egomborora nibagira ngu enshonga egi neebaraaza batabyami. Ego twombekereyo maternity baitu obuzibu obutwine obutukusanga ngu bw'amaani abakozi abasaho tibarikumara. Nituteekamu amaani okurora ngu nka district twakirora nka priority rundi nk'eky'amaani ekikwetaagwa okurora ngu twayongeramu abasaho nukwo obwomeezi bw'abantu baitu bwaba mu nteeko kandi abantu baitu batunga services. Ebintu bibiri ebitutiize omutwe biri bisatu, omunaasi, abanaasi baceke mu saviisi muno, titwine banaasi baingi, abasomesa ba purayimare nabo titwine, na poriisi eyekubaire nekora security. Ebi okuza kugambwa n'obu eirwariro babaire nibakiira Maternity Ward ehunduuziibwe aba Kicwamba Technical College kuhwera abakazi okubona ah'okuzaarira. Ku tukozire assessment twaza aha Health Centre 3 eya Kicwamba, ku twamazire kuhikaho twareeba ngu kweri ba maama baitu, ba sisita baitu omwanya gwabo ogu barikuzaariraho gukaba nigwetaaga okurinovetinga. Abaishiki baikirizana nangwa n'aboojo baabakwasaho kugira ngu okumakinga eizooba eri kugira ngu naitwe abaishiki tushomire engineering twine skills tuzeho turinovetinge omwanya ogwe gushemere. So abaishiki bakazaho baakora tiling, baakora painting nangwa twahendera tutaireho na system y'okusharuura amaizi okuruga aha ibaate. Aba Kicwamba Technical College bahundwize Maternity Ward egi obwo barikujaguza ekiro ky'abakazi kandi omuhwezi wa Muhikirwa ahabw'obukama bwa Tooro niwe abaire ari omugyenyi mukuru. Kisemiize muno abaana b'obwisiki nibo bakozereho kusiiga woodi egyo baagisiiga, obuntu bwona obwikaire butariyo baabusemeza kurungi yagarukaho. Kandi bayongera baakora n'amaizi amarungi ahabw'okuba nambere hari woodi y'abakazi ei bakuzaariramu n'amaizi nigeetaagwa muno. Gashakwa Jonan Tusingwire.